Thangthang achiklo niphai 28 arni Jingjang Karbi Anglong Jirikindeng havar, Jirikindeng Soil Conservation IB along Karbi Honghari Amei chethan chimui amei kangni pon. Thangthang achiklo niphai 28 Jirikindeng havar along, Jirikindeng Soil Conservation along Karbi Honghari Amei ahin pen chethan chimui amei kangni pon. Bangso amei kangni pon angkok lake non kevangji Therepo achiklo niphai 15 arni Karbi Honghari amahang kethek katalon ponji aphansi tirikam amei keseng pon. Bangso amei along amei chepahemphu pon Rongkhang Longri Amei ameiphu Gurpon Sing Teron. Bangso amei along aluhi aman pen chetongdun Karbi Honghari Tiripi Amei pen saiklembang meiphu Sondro Sing Kro lapen kongchunbang Longkesor Phangcho lapen rap kongchunbang Khonsing Tisso, rapdhin chunbang Dhoni Teron, pachethangbangphu Mensing Teron, Rongkhang Longri Amei chunbang Biren Teron atum chetongdun. Bangso amei along Jirikindeng havar angkang pen chenglok angkang aro lapen thekser eser atum chetongdun. Kedamtang ningkan 2000 ra ningkan 5 ningkan Karbi atum ta kechoklim pindeng sumpot dhorom puthi lamlun pen ta chepadorlim ke Karbi akhei ta esonlo pu munthi damsi mo pijo pijo pen ke Karbi Anglong Karbi Honghari adhorom jutdetji lapen virdetji pu matha pon pen thekser eser atum Borsing Terang ahin pen alangli bidi sore chethan chimum pensi labangso amei seng ponlo. Lasi non kevangji Therepo achiklo niphai 15 arni Jirikindeng havar Karbi Honghari amahang kethek katalon ponji aphansi labangso amei along chethan chimum pon. Amei along chetong rat do-an chekroisar pen tirikam amei seng pon tanglo. Bangso tirikam amei along pachari ponji aphan tirikam ameiphu Sing Phura lapen tirikam kongchunbang Ramson Phangcho atum aphansi bangso arpu pen ingvai pon tanglo. Alanglitum amei along chechak pon ke bangso amei un-an pen kapachun ponji aphan nelitum ahin pen klempo lapen pachun pamepo puta alanglitum ahin pen lamchak chipidun. Lasi ning thelo Karbi Honghari Tiripi Amei ahin pen Borsing Terang alanglitum aphan choro lapen Karbi Honghari keplang kephi pen chenglok alanglitum keklem pon tang ason amung anta Honghari kosonsi keklem pon ma lapen komantu ningkansi kecheng pon ma labangso alam paisap klardak pen Borsing Terang bidi sarpo ahin pen alangli chetong arat do-an aphan lam than pon. Tangte alangli pen kethan pon lapen nelitum apherangke karju pon alamthe le puthot karju pon sena. Order hang rong de. Permission pipe. Seta muluk dopik mat terdak lo. Amatsi observer vanglo Delhi pen. Delhi University pen vang. Observer ke vang apa. Guard jang do nang call hatam ta. Ko ke ke ape ko nang call. Aja hadak nipa nini. Lasi Charchi Balong la Black Day talon ta Honghari amei mate Honghari ta amei vang nang hangsi. Non tene tahai. Alangtum Charchi Balong la tene tahai. Seta kechengsi Karbi akhei abang na Christian beje gu be thi atum an thilo. Seta Honghari ave, thi atum an kecham angti Honghari ta amei pan. Lasi halaso pu, Christian masi pu neli pu kedo ahut, ningkan 12 neli pu kedo, Christian masi pu, Christian abel si neli kedo ko. Christian masi pu hadak, Honghari atum bai pini son bak tem khilama. Hadak kedam kedoji do kedo pi, chiru yo chiru hai ta kedo ko. Amatsi, laso pen amatsi neli ta chechak dolo, klem theji. Amatsi klem klemlo. Puthot ke Karbi atum dhorom kedun kedo-an, kopima Joyguru ma, Christian ma, Baptist ma, do do. Christian ta atheke 14,000 branch do. Ta, oto ba hang, edo da seta hanglo. Joyguru ma hanglo. Seta hanglo so hut angtong. Karbi cho rom pe bang sa so Karbi cho atum si hor mon so hang. Kechengsi aning. Puthot ke se se kati. Aso se ke kili alongri arnam si ton tan do. Thengpi angsong se ke arum masi da, angsong masi. Bari. Arme di ma chang sadak si nang no si. Thang da ma. La-an nelitum Karbi Honghari atum ajutang madrasa dhorom asokrom pusi pana kechok. Lasi aso ahut, ahut pen ke ini mo chat itu non Charchi Balong do, itu mamuni seta Honghari amei aphan aso ke chumri a. Kechengsi Honghari amei ke kechengsi ta. Chang. Lasi non patin thuna pusi so lam kan ni. Number 2, Karbi Anglong dhom amei basi dak Killing alongri lo isi get success lo ta. Number 2, dak abang ke bisalam arjum sowai sowai. Dak abang ke jongsi api ba dam ja sorenga, putangte aso ahut aso aphan me pindu ti do. Karbi atum ajutang lo. Lasi Killing alongri ason abang do, amatsi kedamtang itum thengde ahut ta dolo. Pen laso ahut nelitum athengno lo do. Laso ahut abang ke pinpomar aphan kusor dalo. Pinpomar atum abang lo, na adim ne jongja mani ani olok thai. Kita dam asi pulo apar bala penter abang ke, ason, api chika aso, abang reng ata me phin do ti pu ke, abang kam ke. Apra aphi dolang, mutha de along dolang, bem asor achor chor lo, oso abang ta me phin do ti abang chika bori. Pi prong, masi neli pulo, ni pan beng ma ta nang la lo, nang president bo nang. Ori akam pangtai ma ti aso me hino ta. To, ni chechak po. Jongsi mama so so nangthi jo abang do abang te ni case pen po. Murder case pi. Osi aso nong pu ta oso dolang. Antum si mata te so si. Aso abang ke kang tip ta, jo mai ta. Asa sector success. Presi dolang. Kiling along ri along. Karbi Anglong Amei, Karbi Anglong Amei along contribution thepi. 2010 ni dak Kiling along ri along vantung po adim, backward adim, dak Tangsina Sarpo Karcho, non pe pe chetang tu. Dak ke Kiling along ri pasi, aso contribution do. Dak Tangsina Sarpo Karcho. Non ke along tin ta, non ke amu na ke sak. Thongkha ma ke 50 do, ma 50 do, ma lason pining ke la, mo sen dak mo si. Along kom he, sita bor-i lo, thongkha ba ongai. Lasi lahai abang ke, ne don, Kiling along ri meeting do nang eru palang kali. Alam real kali bang ma temat kata. Laso lasi, angko isi abang ke kachoro abang neli kachoro. Success kali, kachoro. Isi abang ke ladak sungpik, ikam so Hongari Amei, Hongari Amei po. Non ke Hongari Amei, Chinthong Mar Chingri Pero ke puchan ma ni ka, Hongari Amei dhorom ma bi choro Hongari Amei ke. Hongari Amei ke sungpik. Atheke la thoi aren ke kroikre. Honghari si ke-angse seta kroikre seta adhorom amei dun nanglang. Anki even ex-CM non Dhansing Bey la amar pusalo, pia adhorom amei seng nanglang. Neta ser kibaran der mutiko. Amuk ta heba ser kibaran der ke. Pengdu pitha don der. Ikem kam dolang. Seta non pu itum ning kekhang ai ban itum dhorom ma kachinghon ai. Honghari reng ai ko chinghon ai ban itum bor-i kisan pen. Da abang ke itum pining an abang ke ningkan koro si ni ke tang. Abang ke armung itum chetheklong ka pen ma muta itum asen ke bini thalo angsong kang pan arum kang pan kemang. Lasi ladak abang ke Hongari dhorom amei kam sungpik lam te pulo kero lam kali. Kiling alongri ni tam alongri kali klongpik. Itum Kiling alongri kilu kilo ba a kuthe di nangtum pucho. Nangtum thoi aren ke abi. Lasi anu no kamra bang bai lo pulo pingkha lo mathang ne. Putu nangtum kamra mathang ne. Apot nangtum anong si doji. Nangtum anong dolo. Non i tho, non ni, non kero lam kali Central Committee ta non te ke president pa jena. Kero lam kali, lasi Kiling alongri pen la longri keni angbong pa Kiling alongri korte kibisi adim pen pangtang lo na. Ate Karbi atum ke hem bathi akibisi do keng ti do. Nang kibisi bane itum pangtang lo si. Dak meeting meeting do dak ha or si hadak thoi areng thau dak. Lasi non abang ke adang thipik lo non ke. East West non ke chethang lo. Non ke Central Committee dolo, adun ke Rongkhang longri committee do, amei do. Chinthong longri amei do, Amri longri amei do, Lumbajong longri amei do, per angkang aru penan do, Rongkhang ma thinai. Lapen ke, ilitum keklem ingtongde ajoine, chiduk kelak, chipaduk chipalak ban, tam long non jano, chipaduk kepalak ban. Case boi nang ta full, case ta chedan pin ta do pulo. Anda juje dun dolang seta, sama ke normalize bang. Laso kisang Hongari alam pin ta. Lasi, itum dhorom bir daji, itum ajutang, itum atirim bir ta semat tirim bir dai, dhorom tirim bir ta nai. So tirim bir dai bo itum karja abang ke, mi olam, non abang adang thetang, pithe thang thetang ar dan, January tarik 9 ayam, tak ta itum rally theklong aram. Lakh armu si itum chetheklong dam suluk suluk apor sita. Ta mana mana ke, itum dhorom chinghon, tirim chinghon. Lasi tirim along thenai dhorom, tirim ajoine si pini jiri indeng ta, Don Bosco ngin ta, Jisu tirim bile na. Lasi tirim chejor, tirim chejor varan na, tirim chejor varan lu, olam puta si. Ni ya pa an, kepho be rida, bang pham bang tok dak ni, dak da, ame to dak da purun. Chechak lu. Chechak rong puta ta ni, non, an ma ke, non na tu mo ke, non pi nang ke. Ka success puri puta ma, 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 ma. Si mai meeting do ana madan ke an ta ni pon. Pen hau dor pe non record do. Atum hau bai anda non tang ni kedo, kon on ni kan ke ni kedo mo ba dong thong kep ni aru mai seng soro mai keseng ahut, ta so anda madan ke tangka ta hiki ta non pon. La pasi latum pisa so. Pasi dak ke force kedam cheng Jirikindeng lo. Dak abang ke Jirikindeng ka ko mukhim. Batai thom kelang na. Sa dak Jirikindeng batai kep, batai kep ko hom mong ke po. Akrorang ta. Ansi na bisa. Ai hom tong ka man ke ke ma muni do bon. Ko jat si non ke. Kena non ani itum non pini ani chete ko. Asi aso non Honghari amahang kethek. Asong amahang kethek. Honghari amei, Honghari amahang thek, ading adim thek de. Seta Honghari tang nai ba asong amahang kethek. Iya phan non. Therepo tarik kepho abang itum. Edon pen, adon tin edon pen kan dio la, penan ke mo pen throkkep itum si hisap lo, si so abang ke anu tin ta, so abang ke edon throkkep ba bai don bai ni banyak ke kabor-i aphan atum mon ta. Ate along pen 2014 ningkan, Nangsina Sarpo Karcho. Nangsina Sarpo Karcho chengya van pung mat. 2010 ningkan. Ta 14 dak archo lo. Dak ko 20,000. Alangtum do ma do ado. Alangtum ado. Non ke chera pun. 20,000. Ta to EM ke kene aso Alice Engtipi. Ta na Okram Boro pana muni ke. Rati semu do. Na ke Congress do, BJP do. BJP ra ko. Kene SG do. Si ke na muni se do ko a party ma pan se man ku si do. Lasi non ta klem peme pote itum chetong bai. Haso ke 20,000 chetong ke. Lasi non ke itum ardi do non ma ke non pulo asong dopik Karbi Anglong mong kla. Je bari the dam. Ba em pung kang do ba do. Pi asong do. Kene Karbi Anglong ka marim ke amei ta ho. Jo lason dopik ma non aron barim amei ta ho. Em pung mona song ta ho. Lasi kadokave anta non ma ke Honghari lo sina chingve pu ansi angring kita lo. Ate, aron barim ha kangtang na chekrong non. Itum na pangrum di, batai na pangrum. Anta, ba non na, itum kurusar atum aphan tangka suri keve pi bu Hemanta chong ma chimila chekang alam chevar bida, holo cholo. Seta kedengdun ke la aron barim ko atum. Seta dak ma se failure ta pume, failure ta pume. Non ma ke kurusar bek bek atum ke longri si ko. Na mane jo toksi ke puri ma long. Cholo pelo ma Karbi atum Honghari puri pa. Seta abang atum adi Christian ni anta ta kelong lu amen. Lama chokche. Lasi lama chokche apot seta itum non kevangji abang ke itum ke chokche apot non lama choklo. Tapi alangtum anta sini lipu. Na non hunbar ni itum ta meeting doi. Nangtum Honghari ajoine si suri ke kelong. Apot Honghari amei asong amahang kethek Catalonia along ke nangdun. Ate suri ke na pi kijo ke. Kejo mane kam pakem pinang bang adhorom ba chai nang ba jinai ke. Achuda hor dunia lo bang bang na pi. Lasi me-olo non sorkar la der bang jadi. Asona kedamtang government dopik lo jar kono bibi bang kero balo mani. Ake non na government dopik lo seta ason tribal atum aphan amethang atum aju agene atrim pachar jap na alam ke puta aso suri ke kona ki me-olo ta so alam ke puta si non bang ke Christian nang pulo aholo Christian church church kong aholo Karbi akhei netum Christian mandal ni si ta din bana ma seta Karbi akhei atum adhorom amen ke kaprek ke kongtung te. Kopilo kongtung ke Honghari pu. Ma aron barim pu kungta mane bari the pu mane Karbi kut po pu kol ke. Wan si Christian pu Ellen Elvin Teron na Christian leader mati. Lanta pusro aholo. Itum ta Christian mandal lo seta Karbi akhei atum adhorom amen Honghari nai. Tanda lama bel a-leader atum anta pulo Karbi akhei atum adhorom ke Honghari nai. Labang itum ni chikon. Lasi itum ke Karbi ta dui number bo ek number Karbi atum asi kami. Aso avedet bonte ajongsi kardom kardi chujun penga ki kardom kardi kirim tam avedet bonte labang, mane SC TV pen Sixth Schedule la kirim ko avedet bonte, keklem avedet te pisi rak bang na kam dola. Indeng ahavar Sarbananda Songhai bilong itum Karbi Honghari asong member atum kachetong nangkok alamthe lahelo. Ningkan suri hini ra ningkan pho Karbi Honghari Amei amahang theklo. Kolonga IB along. Lasi pining ban ke ningkan 22 kedolo, lasi non kevangji Therepo achiklo tarik 15 anke Karbi Honghari Amei asong amahang kapathek kataronji aphansi dak pini Jirikindeng ahavar along reception committee keseng pon. Lasi non ke reception committee keseng pon ke non mesen me-et pen chingvaiji sai ponsi pichun ponlo. Nanglitum sengdet pen aningkanvang ta lason methang adhorom amei amahang kethek klem pon bom ma? Itum sengdet pen ta along kaprek prek aningkanvang ta lason Honghari amei asong amahang kethek taron pon bomsi pining ban ke ningkan 22 nangkebeng ta. Nanglitum akemang kopilo? Itum akemang ke Karbi akhei atum mane tirim chejor dai pon, tirim chejor varet, Karbi akhei atum adhorom che-o-et titi, lasi ha dhorom che-o-etji aphan, aphan jutang jubat, mane kacharaikom thekji aphan, dhorom kacharaikom thekji aphan pusi, itum laso dhorom amei keseng pon. Nanglitum laso Karbi Honghari pu sengdet pen kaprek kaprek adhorom kedun atum pen nanglitum along nangchepa-okdun dolo ma? Netum la 2005 Kolonga along Karbi Honghari dhorom amei mate Karbi Honghari amei pu sengdet aphi pen ke pining pen an ke East West an pen ke don 300 sose ansi non ke Honghari rong non puthot kachevang thulo. Hadak ke Christian dhorom pen do, Joy Guru pen do, Aron Kimi pen do, lason thakthak si non kaprek kaprek adhorom kedun pen non ke dhorom chepareng nai pusi non ke nangchi tuti don 300 sose an dolo.